Siemano, tutaj Rawson z kanału Rawson Games. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym poradniku pulpitowym. W dzisiejszym poradniku pulpitowym pokażę wam, jak skonfigurować efekt ducking w OBS Studio w wersji 21. Zapraszam was do oglądania. Jeszcze co musimy zrobić, to oczywiście uruchamiamy OBS-a. Następnie w urządzeniach audio klikamy w taką zębatkę i klikamy w filtry. Następnie klikamy prawy przycisk myszy lub dodajemy plusika. Klikamy na kompresor. Piszemy na przykład duck ink. W źródle pobocznym bierzemy nasz mikrofon lub wejście liniowe. Bierzemy się tylko za te trzy suwaki, które będą nam potrzebne. Próg w decybelach oznacza to, że jeśli coś mówimy, to dźwięki z gry obniżają się o 22 decybele. Tak jak w moim przypadku, nie? Jeśli chcemy podnieść próg, to dźwięki z gry obniżą się tylko o 12 decybeli. Wolałbym zostawić tak jak jest. A tak w milisekundach. Jeśli zaczynamy coś mówić, to po jednej milisekundzie automatycznie ścisza dźwięki z gry. Odpuszczenie w milisekundach. Jeśli kończymy mówić, to automatycznie wzrasta nam dźwięk z gry. W moim przypadku jest to 700 prawie milisekund, czyli gdzieś tak 0,7 sekundy, tak? Jeśli mamy wszystko gotowe, możemy zamknąć to okienko. No i teraz będziemy sobie testować. Ok, jak sami słyszycie, to są dźwięki samolotu. Musiałem dać jakiś podkład, żebyście usłyszeli, jak się obniża dźwięk. Troszeczkę musiałem ustawić inaczej. Tutaj dałem minus 30, tutaj dałem 1. Tutaj dałem sekundę. 1000 milisekund, tutaj jest 1 sekunda, tak? Gdy ja coś mówię, automatycznie się obniża o 30 decybeli, tak? Jak widać po czarnej kreseczce, nie? A jak nic nie mówię, to automatycznie wzrasta. Po jednej sekundzie, oczywiście. I już nie musicie płacić 20 euro na jakiś tam program, żeby mieć ten autoduck, tak? Okej, to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam za obejrzenie tego poradnika. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Słyszymy się wkrótce w kolejnym poradniku. Na razie i cześć! Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!